Nama meh kita tesat ka madah kedai kopi family. Aku enggai aku enggai nyebut laban orang madah eh nama depan prominent. Neh. Ya. Nadai ngawa nya depan prominent. Oh, depan nya meh. Ya, nadai ngawa sesais. Tau ke si ikan ge ge aku tu kena. Dengan mansa tau kita. Dengan nan order non dulu dah nya lagi ambil dai kereta kita ngambil lagi nibuh bejalai jauh. Hmm. Bahaya hari tu kita nama no kemeli wa kedai farmasi ni dia. Nama lorong. Ah ni farmasi. Nya kan nya kami dua diau dia nurun ke baruh aja. Anang ngelalai ke mua orang ke ngambil gambar kitai. Anang ngelalai ke mua orang ngambil gambar. Orang nya temu ke bini ni kita paking. Nya aku nya aku bila nanya dini enggai aku tawa aku lagi deh. Hmm. Ya. Hari tu kena tu mana dah. Ya meh. Ti baka iya bulan ka padam tu. Yang anak bulan. Ngachau ngachau seduai ka rehat tadi nya aku call. Bukai tadi enggai aku ka. Ya, ya meh. Nemu aku. Au eh. Kitai ngagai tanya lah order ke nama ka pak. Kami dua ni kedai bedau. Makai ubat dulu udah tapi kami enti kita makai kami pun makai meh. Hmm. Order order au ngambi ukai ga muru deh. Deh di ditu laban di mayuh mayuh sida ke enda tau berebut ka tetau enda tau enda tau berebut customer. Kitai nya majak nadai ngawa kitu lagi baru. Milo suam lagi engku. Oh. Nya kih nya menyadi dek nya. Malik kitu ini dom. Haa. Haa cool meh. Ngambi iya nyimpan umur ika nya. Nama mata chipit-chipit ngenyek ke telefon. Alang. Kena jaga dia tadi ya nurut gawa. Au, enda. Nya, nya. Kalau mi. Au. Ku tiau ngan nuan. Ayam ka. Ayam ka. Okay. Nama ke atas nya dah ngawa, ke atas nya meri baru. Au. Mintai peng. Hmm. Oh pia. Tau. Bisa ini. Nai itu. Nadai. Nadai kebuah. Sebab aku lah. Eh. Bisi kebuah. Nadai tu sikit nak kenyang. Nang awak nya. Ai makai ya. Mama dengan makai. Kan nya ada citizen. Oh, berlinggian. Berlinggian. Nai nama lacha nya ti nadai special ngai ngaga pia. Oh. Bukan nadai special. Kedai kedai tutu. Ya, anjung kia tadi, anjung ke bini teman kia. Sama dia bilang udah, udah makan? Udah, udah datai. Ya. Eh, No. Aku mangkuk. Saya kalau telefon ngagai kucing. Eh, mudah. Kadang dia kuah pun sei. Pada tuan kan. Aku, ya, rumah lama aku. Tahu training ke kamu tua. Ni ke ngopi ke kan. Au, tadi kini. Kau. Fikir kamu tu fikir ni kau sana orang. Maka kata. Ini saya telefon ke sudah. Ini kesan, ini aja. Nah, Udah. Baik eh. Tupai mian. Nai. Dini boleh tu. Nanti saya ke kawak dia. Nama ngumbai tupai mit tupai mit. Keting siku dia tupai besar. Berapa nau? Seringgit. Ngau, sudah ya tunggu tupai. Ukai tris. Ini ada ni tupai ni tupai ke. Hmm, yang sudah ya. Siga maaf tupai, bukan kami jadi sih. Hmm. Ini tupai, barangnya ini tupai kuda. Bukan nama lekat ya, tupai ni nama tengah kangau lah. Ini tupai mah. Nah, ini cerita. Bah balik seduai. Okey. Ha, belum makan mi Baik. Nah. Ya, lama lama mai kita nak bertemu nah. Tahu. Bisi 3 tahun. Beli dah. Ha? Kau bertemu beli miri dia. Bisi kami duai. Tak telefon lagi kita, nalai kami semua kan ya ada. Nai, kumai ku bisai. Tiga bakar menyan, ada ngawa. Telefon saya ngutuk lama. Nya belum nak beli menantu bahu. Ya. Beli menantu bahu ya. Ne, baik menya. Amin ko kita. Hmm. Beli melantu Melayu ya. Kita gitu kan. Menantu ni telefon ni udah ambil keseri. Mama ada kena salah, kalau ambil dia. Oh, Makin hubungan dia macam bukan telefon. Sira. Oh. Yang nombor baik ya aku. Ngena telefon. Tok ni ni kau. Mula juga tak, apa ya? Cuma ini ni dia tahu. Oh ya ngajar. Masuk ngai ko. Kita beli kan. Hai apa itu bak apa tu? Kau bencau lah. Kan bisa dia tahu dah bencau, ubah bencau. Okey, dia mati ada. Lama kami dah. Siko ni ipau, okey, mati ada. Jadi kami ketuai. Ah. Ketua. Ah. Aku tengah. Eh, salah dia. Mak ketua tua. Eh. Okey. Ketua. Buahnya kena ada cuak. Ketua. Bukan modeknya, buah. Buka kan kau ni. Dia merang kau tak nak. Kau buah. So, terima kasih ya. Ya, datai kita tinggal dan ketemu beritahu saja belak singguh anu ke namanya ruang bilik dan aku dan kawan ketemu nak lagi. Ah, boleh agak Eh, ketemu. saya kali. Sorry kecil sudah itu. Saya tak tanya nak. Ah. Eh, so harap ke udah tu elak adik tiga ikut dak lah nambah kelompok masih kerja. Udah tu elak kelompok tiga ikut dah. Okey, okey aja. Okey, okey, okey. Bye bye bye. Bye bye. Lemuai apa ya? Nanas ki ke. Ya. Okey, macam nak jago nama. Ada itu dah mula. Bukan lebih. Hmm. Pasal ikan ada. Ya meh. Ni ngajung iya lagi kin. Nang awak lagi kami duai nganjung iya lagi. Oh dek, dek awan ah. Kami seduai terus pulai ke rumah. Lagi iya nganjung di ka. Lagi ku nganjung nuan ti au. Au, nya meh. Asal bisi orang nganjung ke deh. Au. Tua le pagi ata ini siap dia. Seduai jauh ka belelak eh. 10. Ya, betul lagi. Ada lagi orang yang. Au au. Okey. Nyadi janji tua. Hari minggu sekali kita. Tua minta cuti. Maka ini kedisi kini ke pada. Au ini lagi ini kuning. Ini ada pelit di ruang pelan. Aduh, ah, main juga nya. Okey lah, terima kasih ha. Okey, ila kita bertemu baru. Okey. Okey, okey, okey. Okay. Kerja mana-mana. Oh. Pedau tarik tu lah, lagi pedau pulai. Okey. Manis kan, kayaknya tenang. Tenang aja.